Ni sa bula vinaka mai na timi ni Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu na vakamuria tiko na vuli, veibolei kei na veiwasei, vakabibi vei keda na gone lalai, cauravou kei na gone yalewa, tubutubu, dauniveisusu, kei kemuni na turaga kei na marama e Viti kei na veiyasai vuravura. Ni qai nanamaki mai ena ituvatuva vou ena vula i Gasau, se na vula o Epereli. Ena vagolei vakatabakidua vei ira na gone lalai kei na itabagone. Vinaka vakalevu sara na qai sota tiko. Ni sa moce.